Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви 4 ҫул каялла производство кооперативӗсене аталантарма ятарлӑ программа хута янӑ. Ҫак тапхӑрта Чӑваш Енре усламҫӑсене пӗрлештерекен 11 ушкӑн йӗркеленнӗ. Ҫак ӗҫ малалла пырать. Кӑҫал 20 кооператива хавхалантарма бюджетра 150 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе вӑй илнӗ предприятисенчен пӗри – «Мелилотус» хуҫалӑх. Ҫӗнӗ Шелттем ялӗнче 2018-мӗш ҫултанпа пылак ылтӑн туса илме пуҫланӑ. Николай Николаев мал курӑмлӑ усламҫӑ. Тӑван тӑрӑхра хальхи йышши хӑватлӑ техникӑпа усӑ курса ӗҫлеме пысӑк тӗллев лартнӑ. Пионер хуҫалӑх хӑйӗн хӑвачӗпе ку таврара ҫеҫ мар, республикипех кӗрлесе тӑрать. Хуҫалӑхра хурт-хӑмӑр тытнӑ май 2018-мӗш ҫулта кооператив йӗркелес шухӑш ҫуралать. Ял хуҫалӑх министерстви ӑна ҫак тӗллеве пурнӑҫлама 40 миллион тенкӗ грант панӑ. Йӗрке тӑрӑх хӑйӗнне 27 миллион тенкӗ ытла хывнӑ. Кунта халӗ пыл квасӗ вӗретсе тултаракан тата ҫак пылак ҫимӗҫрен ытти тавар туса кӑларакан производство корпусӗ уҫӑлчӗ. Я видел только, как Путин делает и Миллер. Ну что, поехали? Квас этикетки ҫинче эпир вырнаҫтартӑмӑр чӑваш пикине. Вӑл пирӗн наци костюмӗпе, яштака, хитре. Чӑваш тӗррине вырнаҫтартӑмӑр. Мӗншӗн тесен чӑваш тӗрри хитре, хӑйне евӗрлӗ. Ӗҫмелле-ши ӗнтӗ? Вот виҫҫӗмӗш стакан миром. Обалдеть. Вот он. Остальным там на дегустации такой. Слушай, он даже и не сладкий. Он, вот он такой. Да, он не сладкий. Медовый, да. То есть, смотри, есть запах меда, есть вкус меда. Хуплашка ҫинче ку продукцие Чӑваш Енре Ҫӗнӗ Шелттем ялӗнче кӑларнӑ тесе палӑртни те питӗ паха пулӑм терӗ Олег Николаев. Хальхи вӑхӑтра ялта туса кӑларакан продукци питӗ сахал. Ялшӑн ҫӗнӗ 400 ӗҫ вырӑнӗ уҫӑлни те пысӑк ҫитӗнӳ. Цехра икӗ сменӑпа ӗҫ кал-кал пырать. Пӗлтӗр 12 тонна пыл тирпейлесе сутлӑха кӑларнӑ пулсан, халӗ производство хӑвачӗ ӳсет. Ҫавӑнпа та 50-70 тонна пыл кирлӗ пулать, тет кооператив ертӳҫи Николай Николаев. Пирӗн Чӑваш Республикинче паянхи кун 2987 утар тытакан ҫын. 95% пӗтӗм пыл туса илекен 95% пирӗн килти хушма хуҫалӑхсенче туса илӗҫ паянхи кун. Пысӑк хуҫалӑхсем мар, вӗсенчен те 41 800 хурт ҫемйи паянхи кун. И хальччен ӗнтӗ нумайӑшӗ эпир килте хурт тытакансем или тӑвансене валеҫсе панӑ пыл, или йӳнӗ хакпа ытти регионсем килсе пуҫтаракансене сутсан 250, 300 тенкӗпе паянхи кун ҫавӑн пек сутмалла пултӑр тесе айккинчен килнисене ҫак кооператива эпир йӗркелесе ятӑмӑр. Ҫак кӑнтӑр районӗсенчи пӗтӗм пыл туса илекен предприятисене, хушма хуҫалӑхсене хӑйсен йӗри-тавра пуҫтарса вӗсен пылне илсе тӗрӗс фасовать туса е квас туса хамӑр продукцине пӗр пӗтӗм ҫӗршывпе сутма пултаратпӑр. Ҫуллахи тапхӑрта кваса чылайӑшӗ юратса ӗҫет. Кӗҫех лавкка сентрисем ҫинче Чӑваш Енри пылран туса кӑларнӑ техӗмлӗ сӗткен вырӑн тупӗ. Ӑна Мелилотусран Раҫҫейри 12 региона ӑсатма килӗшӳсем тунӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев.